Hornbill TV aji Sneha Bakery Chumukedima visit kurishe, bakery pra ahia saman khan bana laga process aru kiman hygienic pra banai ase etu sabole. Narayan Sneha Bakery laga malik pra khota kuria kurishe ki tai khan lagia license khan sob ase aru bake kuria laga process tu traditional aru machine duita bi cholai kurishe. Abi details sabo reporter Kekreseno Keho logote. Olop hafta age te Hornbill TV bakery kunba la report kurishe, kote tahan bishi unhygienic pra eneka biscuit khan hoile bi banai kena customers khan ke, consumers khan ke kinibo dia la bi dikhi paishe. Aro huge product, huge amount te bika la, jaine dukan alag alag te bika la bi moikhan dikhi paishe. Aro tahan manufacture kuria machine khan hoile bi, bake kuria la saman hoile bi dekha toh bishi unhygienic hua bi dikhi paishe. Hoile bi moikhan aji aro apni khan kha la sob tu letra bakery pra ahia saman kha ase, enia bi nohoi. Aro etu la example toh ekta toh moikhan yate Sneha Bakery te ahina ase. Apni khan ke etu biscuit khan toh kinika bake kure, etu bi dekhabo. Etu ekla hi nohoi, hoile bi etu yate bake kuria saman khan toh process khan hoile bi apni khan ke dekhai ne jabo. Aro tahan la etu bakery la owner khan bi yate ase. To etu nishina moikhan first toh baking process toh flour khan mix kure, moikhan bi eneka puri khan hoile bi bana na sukha roti khan hoile bana toh first moikhan pani lote mix kurina ekta thik tai la moisture ekta thik hoi ja piche te, texture thik hoi ja piche te he moikhan aro further jai. Etu nishina yate ekta machine ase. Etu machine te hi first etu saman khan toh eneka mix kure. Aro tahan etu hat pra mix na kure, machine pra hi proper mix kure. Ekbar apni moikhan ke etu kina kure koi dibi toh. Etu toh na milabo, maida ase. Maida ase. To etu maida ra ki banabole ase etia? Etu cream bun banabo. Ki banabo? Cream bun. Oh, cream bun banabo. Sabi, tahan yate maida toh di dile toh etu machine pra hi proper mix kuro. Aru sa hisab hoile toh mixture toh bishi bhal ra mix kuri ase. Aru moikhan sa hisab hoile etu khan toh bhal ra mix na kuri jaile toh eneka alag alag saman khan hoile bhal ra etu puff bi na kuri jai. Etu nimite mixing procedure toh etu ase. Etu machine pra mix kura piche te tahan aru yate aru alag jaga te bi loi jai. Hoile bi etu age moikhan etu machine toh thik ki laga machine ase etu hudibo. Etu toh ki la ase? Etu cake mara la machine toh. Cake bana, okay. Etu cake laga upor te kiba cream diye na, utu cream ase? Hoi. Acha. Sabi ekbar moi camera person ke bhal ra ekbar yate bi zoom kurine dekhabi ko. Etu ase kote moikhan cake la upor te cream ekta pai. Aru etu cream toh utu ase. Aru moikhan ek din bi poila bi apni khan ke dekhai ne jaise kote cream toh dekha, cream toh ena bishi letera jaga te rakhia la bi dikhi paise. Hoile tahan toh yate properly ena mix kuri kena etu cake khan la upor di ase. To next process toh tare maida aru pani ena proper flour toh mix kuri loa piche te yate tahan ena rakhe. Aru acha, apni etu toh kina mix kuri ase? Etu toh moikhan mix toh pop laga ase. Etu moikhan mix kuri kene toh eneka bon kuri kene rakhe. Acha. Kapra para bon kore moikhan toh, alag para bon na kore. To apni la hisab te toh tare machine te mix kurine ahia toh thik kurine ahi jai, tai la kiba toh? Hoi. Texture toh. Hoi. Acha, aru etu piche te kote jabo? Etu piche te etu oven te jabo. Oven te jabo. Oven te jabo. Sabi, tahan sob bi maida, atta han sob bi mix kuri loa piche te tahan bake kuribole inu gushai diye. Ekta toh traditional ase aru ekta toh machine bi ase. Tahan etu nishina moikhan yate malik ke bi kotha kuribo. Apni ekbar ahi ne moikhan ke olop explain kuri dibo. To maida mix kura, atta han mix kuri loa piche te next to etu yate gushai gushi na. Maida atta etu khan mix kuri kena ami khan piche te jai kena ami khan oven te kuri loi. Oven pora etu ulai kena ami khan table te rakhi kena etu khan sob piche te packing laga ami khan room alag ase. Tate jai kena ami khan sob packing checking kuri kena. Apni khan bi kunba time te traditional way, traditional style bi cholai gushi na. Ekbar etu bi thakise koile eneka kunba kunba ene manu, purana manu khan mangi thake, biscuit khan ki ki na, chokha laga, joi laga, eneka mangi thake. Etu time te ami khan yate, ami khan etu pakai kena, tai khan ke supply kore. Etu sabi, tahan yate traditional baking style toh etu ase koise. Apni khan etu traditional baking style toh ki ki ra banaise etu kiba toh? Etu ita ase, Aro cement to nai, ene balu ita pore ami khan, mati pore ami khan etu banai thake. Aro bitor te bi ita khan ami khan bahar pora anibo lage. Etu khan local ita nohoi, etu Kolkata pora anibo lage etu ita khan. Okay. Bahar, bitor laga tu. To etu piche te bake kura to se mohan example apni khan etu proper cake kunba bake kuribo mon ase kuishe. To yate ena hoile yate gushaile to kiman minutes rakhia piche te ulai bishi bhag to? Yate gusaise koile mone ko 45 minutes. Okay, 45. 45 minute te ulai jabo ami khan. Acha, acha, okay. To mohan apni khan ke packing khan kurine ja la bi dekhabo hoile bi etu la age ekbar etu modern machine etu to traditional baking laga ekta etu ase, tai ra koa nishina mati, ita, balu ra banai kuishe. Aro 45 minutes nishina gushai ne rakhile to etu properly puffed hoine ulai jai kuishe. Aro apni khan ekta bishi interesting dekhabole mon thaka to etu to modern way of baking ase, machine etu ase, etu machine de hi tahan eneka bake kure. Moi camera person ke ekbar tate dekhabi kobo. Ma'am, yate ami khan gusaise koile yate 30, 32 minute te ami khan hoi jai etu. Kunba kunba 22, 25 minute te bi ami khan saman tu paki jai. Acha. Etu mane ami khan etu khan pora aste aste ami khan etu poila to oven thaka nai, chokai thakise. Ajikali ami khan aji 3 saal, 4 saal hoi jaise, eneka ami khan eneka modify kora to. Acha, okay. To sabi, yate trolley, blower, burner, light khan ase na? Etu process ase na? Etu thik ki karne ase etu? Mane process ase, ma'am. Etu kuntu te, kuntu hisab te jabo na? Timing ase, timing hisab te ami khan kam mal tu gusai thakibo lage. Okay. To ekbar etu bake kuria khotom hoise niki na? Ekbar mohan ke ulai ne dekhabo etu product to. Ekbar camera person ke ekbar dekhabi ko, etu khotom hoise koile to ulai ne manu ke tahan kha la saman to kineka final product to kineka ulai etu dekhabo. Ekbar khuli de. Khuli kena dibi. Tai etia ready kuri ase. Acha, moi camera person ke ekbar hibo. Gorom to bishi gorom ase, aru Dimapur te ase, hoile bi sabi. Ekbar etu ase, saman khan to ekbar bahar ani bole ase koile ani dibo. Sabi, apni khan eneka kha khan, ekbar naam khan koi dibo etu la. Pop, pop ase, pop ase. Alag khan biscuit bi ase yate, olop solop. Sabi, mohan bacha time te pop kha ase koi thaka to etu pop ase, biscuit aru eneka upor te hoile bi pura properly puffed hoi kena, baked hoi kena bahar ula dikhi pa ase. Moi camera person ke upor laga khan hoile bi dekhai na ena, manu khan ke bi, viewers khan ke bi jabi kobo. Etu khan ase, apni khan mohan etu machine pra hi eneka bake kure. Machine te etu cake, etu dry cake, dry cake aro bread duita samane ami khan kati thake. Kati kena etu pisote ami khan ki kore, etu tate machine te etu dry kore. Dry korar pisote ami khan directly ami khan store room te loi jai, tate ami khan packing laga room ase, tate ami khan sob packing kori kena ami khan sob supply nimite ready kore tate pora. Last te mohan apni khan ke age te yate malik pra hoile bi koi dia nishina mohan last te tahan kinika packaging to kuri kene apni khan la doorstep laga doorstep te ani diye, etu khan hoile bi mohan apni khan ke dekhabo. Acha, ekbar camera person ke moi la piche ahibi kobo. To mohan ekbar ahibo ne, didi? Acha, sabi, packaging to yate kuri ase. Aru etu yate bi tai bi glove lagai ne aru proper packaging kuri ase, biscuits khan pura eneka packaging kuri kena apni khan, acha, kiman, ketia yate packaging kura khan ketia aru dispatch kuribole ase? Ene kali ami khan etu delivery hoi jabo kali pora. Ha, kali. Kali morning? Kali morning, ha. Aji banabo, aji rati tak banabo, kali morning te ami khan supply koribo. Apni khan yate saman khan sob bi packing kura piche te kote kote ja ase? Kuntu district khan te dukan kiman ta nishina te ja ase? Total four district hoile Chumukedima ase, Dimapur ase, Kohima, Niuland, Jalukie, etu khan sob jaga khan te ase. Aro etu tu varieties of dukan ase, because ekta duita dukan toh nahoi, lineman koina moikhan nimite, like, you know, delivery boys khan ena ahe, tahan ke moikhan deliver kore wholesale rate te, and then tahan jaine utu same dispatch kuri de dukan khan te toh. There are many shops, but total four to five district te moikhan la saman khan deliver hoi. Acha, to apni khan eneka delivery khan kurine ja time te customers khan la feedback to kine ase? Aji tok to moikhan bhali feedback ala ase, but if any complaints aile moikhan pura try kore improvement la. Aro aji, aro rate to moikhan la bishi kumti ase, so iman complaint to aji tok to pa nai, but criticisms to moikhan welcome kore, aro criticism aile moikhan improve kora la try kore sob saman. We can see that nowadays, due to GDP growth and everything, things are very costly. But we assure you guys that, you know, the products value, price and everything are low as compared to the market price. And then we like, it's a wholesale bakery, so we sell at a wholesale rate, and then it's very affordable. Both the rich and the poor can afford it. Thank you, Hornbill TV, you know, for just promoting our bakery and then showing the authenticity of the bakery products and all. It is very hardworking to run a bakery, and then I hope that everybody, you have cakes, sweets, and then that's them. To itu thakishe mohan yate Sneha Bakery te apni khan biscuit khan kina bake kure aru bakery khan te punchai kene apni khan kha la saman tu kineka banai entire process bi apni khan ke dekhai dishe aru tahan pra koa nishina tahan la yate saman khan tu charta panchta district khan te bi jai koine janai dishe aru tahan bi hygienic way pra hoile bi banai thakia nishina tahan bi consumers khan ke hoile bi tahan la bakery pra ahia saman, Sneha Bakery pra ahia saman khan hoile bi taste kuri sabi koi kene janai di ase. Itya karne iman hobo, mohan ahia din khan te hoile updates anibo. Moi reporter K Christian Yuki ho with camera person Wong for Hornbill TV.